Pencampwriaeth Benywaidd y Cobiau Cymreig ni'n gweld nawr o'n blaenau ni. Ac ma' na ddyfarniad. What a lovely sight. And of course the soon these two lovely females will open the ring, or exit the ring rather. We will be moving on. Pencampwriaeth Benywaidd y Cobiau Cymreig sy'n o'n blaenau ni fan hyn. A wedi cipio y wobr gynta, mae eglwys fach Nelly yn eiddo i Elgan Evans. Dyna chi eglwys fach Nelly yn amlwg yn ffefryn gyda'r dorf. Yn eiddo i Elgan Evans, enillydd Pencampwriaeth Benywaidd y Cobiau Cymreig. It's lovely to see you there in the grandstand, giving everything, with showing with